Chers téléspectateurs, vous êtes la bienvenue sur l'émission de Bann Zenn Kamarad. Et justement, nou ena enn zenn kamarad avek nou ki li apel Rutika Lutchman, li abit Rose Belle. Zordi, zisteman, nou vinn kot li, nou pou get so bann ev, nou pou get so bann travay e lakreativite, seki li ena dan li e ki li pe panse pou lefitir. Toudabor, bonzour Rutika. Bonzour Abhi. Alor Rutika, dir mwa exakteman, se ki Rutika Lutchman? Mwa, mo apel Rutika Lutchman, mo res madam de Rose Belle. An se moman, mo dan Lower. Ek pou mwa, se mo kreativite ki koumsi pou mwa le pli inportan. Ok, dakor. E sa, se bann craft ki mo avek papie, plizier variete bann zafer, kouma toothpick, baton sorbe, bann lalenn, riban, ena boukou zafer, me se, kouma dir, kre bann soz pou mwa. Mo gagn sa linspirasion la depi mo kouzinn, ki montre mwa fer a laz. Mo ti trouv li fer sa a laz, savedir, mo ti ena 7 an, sa lepok la. E li montre mwa so baz, kouma pou fer tou zafer. Me mem sa, kouma dir, pou mwa, li pa'nn aret la mem. Mo anvi konn plis ki sa, parski pou mwa, mo trouv li, kouma dir, li inpe tro sinp de sa fason la. Alor, mo ti anvi, kouma dir, fer li dan mo prop fason. Enn larger scale, kouma dir. Enn larger scale. Alor, kan mo retourn lakaz, mo get lor YouTube, Google, me sa fwa la, mo resi gagn li. Apel sa origami, me selman origami, se koumsi li sinp, kan ou fer zafer kouma bato, sa, li vinn, kouma dir, li simple origami, me sa la, se 3D origami. Li boukou pli konplike e ena boukou zafer pou aprann si pou fer li vinn koumsa. Dakor, donk, vwala, Rutika Lutchman, li ena pa mal de bann travay, li ena pa mal de bann zafer pou li dir nou, parski nou trouve limem, an elmem, li ena sa bann kreativite la, e sa bann travay, seki zot pe trouve la, se limem li'nn fer. Donk, nou pou al get aster enn zoli travay, seki Rutika pe al koumanse. Ebien, zisteman, zot pe get enn nouvo emision Zenn Kamarad, e la, nou ena Rutika Lutchman e li panse pou fer bann travay craft work. E dir mwa enn zafer, Rutika, e apartir kan ou'nn koumans fer sa bann travay la? Apartir an 2012, mo ti dan sinkiem. Se lerla ki mo'nn koumans fer sa. Ok. Mo'nn koumans aprann, get lor video par YouTube, fer tousala. Lerla mo'nn koumans met momem mo bann lide. Mo'nn eseye plizier fwa. Ok. Defwa li pa mem vini, li pa vinn bon. Wi. Me kouma dir, ena kou mo dekouraze, me selman mo kontign fer li epi mo resi fer li bien. Donk, li pa dekouraze pou fer so travay, li touletan la avek enn motivasion bien an extrem. E vwala, se sa ki nou pe expect avek bann zenn zordi zour, ki kan zot pe fer enn travay, si an ka li pa pe vinn successful, donk, pa bizin dekouraze, rod bann lezot fason, rod bann lezot lide pou fer li vinn enn travay pli interesan. Zot pou trouve, vremem, zot pou gagn enn prodwi bien, bien zoli. Ale, nou get enn zoli travay pou Rutika aster. Wi, bann zenn kamarad, kan nou pe koz bann travay ase difisil, parfwa nou bizin ena enn sours de inspirasion. Me Rutika, dir mwa exakteman kouma ou'nn inspire avek kisannla e sa kouma inn demare? O koumansman, li ti bien difisil, me mo'nn inspire par mo kouzinn, premierman, seki montre mwa fer sa. Dakor. Apre, mo'nn inspire par mo paran osi, lefet ki bann la, zot montre mwa koutir, zot montre mwa fer brodri, fer tou bann zafer seki, kouma dir, kote koutir. Lerla, mo'nn aprann sa osi, ek anmemtan, mo'nn aprann ek mo tchatcha, li fer dekorasion. Ok. Li enn kontrakter latant, me li fer dekorasion, li fer ek tou zafer latwal, fler, tou zafer. Ek anplis, mo tchatchi, li kote kwafez. Li montre mwa bann teknik ek bann seve, kouma zot fer bann stil, kouma met fler, tousala. Se sa bann lide la ki, kouma dir, mo pran li, mo exekit li dan mo bann craft. Donk, nou ale nou get Rutika, se enn travay ki li'nn fer, e pou fer sa travay la, li pran pa mal de letan, e enn eleman ki bien inportan kan nou pe fer bann craft work, se lapasians. Donk, bann zenn kamarad, ena pa mal de bann challenges ki zot fer fas dan zot lavi. Donk, li depan de ou ki driving force ou ena pou fer fas sa, pou encounter sa bann challenges la. Mo panse Rutika osi ena bann challenges. Donk, dir nou bann telespektater exakteman ki bann challenges ou ena. Challenges pou sa, ena vreman boukou, parski li depan avek ki nouvo zafer ki mo pe eseye. Dakor. Get kouma mo fer bann zafer ek bann stickers pou album, pou FIFA. Problem ki mo ti gagne avek sa, non, se ke kouma dir, li ti enn plastik. Pou mo pliye li, pou mo fer so... Ou kapav redir ki ou'nn dir la? Avek paper, avek stickers pou FIFA 2018. Sa se stickers sa? Wi, sa se stickers. Setadir kan nou fer bann koleksion pou bann footballer. Exakteman. Lerla kan nou tir sa, nou abitie zet li. Wi. Me mo pa zete, mo ramas li. Dakor. Lerla mo fer sa bann zafer la avek sa. Waw! Sa enn travay bien, bien interesan, enn travay ase kreatif. Mo kapav dir ki koumkwa isi, nou pe aprann ki kan ena sertenn bann papie, ena bann papie Bristol, ena boukou bann kiksoz ki nou anvizaz pou zete, be nou kapav servi li dan enn lot fason. E vwala, Rutika, zordi, li'nn montre nou ki li ti fer koleksion, ou ti, ki lekip ou ete ou? Mo pa kontan football. Oh, pa tro interese football. Me selman mo res parmi garson, parski mo ena wit kouzin. Ah, dakor. Alor, kouma dir, zot fer konpetision sak ane, kouma dir, kan ena FIFA, tousala, zot gard sa bann album la. Ok. Me la, tou zafer seki, kouma dir, kan zot fini kole, lerla zot zet li, lerla mo ramas tou. Waw, donk, li ramas tou sa bann papie la, e zisteman, vwala, li fer enn zoli, sa se enn bato sa, li pankor konplete parski mo ti mank papie ek mo bizin atann boukou pou mo gagn sa, parski li triye papie la. Me petet, laprosenn fwa, kan pou ena FIFA, swa kan pou ena World Cup, lerla ou pou gagn bann stickers la. Me selman mo deza fini la avek sa mem stickers pou 2018, lefet ki, kouma dir, mo fer li avek sa, mo bizin fini li avek sa. Me pou fer sa bato la, mo pa pou resi, kouma dir, konpletman fer li avek papie stickers. Wi. Alor, mo pou fer zis so baz avek sa. Lerla, mo pou mont so bann trik, seki, kouma dir, ena apar vini avek bato la, mo pou fer li avek papie normal. Waw, bien interesan. Ale, nou get enn zoli travay pou Rutika, sia. dan enn zenn so lavi, time management li bien inportan. Mo pe anvi redir bann zenn kamarad ki letan, nou bizin kone kouma nou pou diviz nou letan, kouma nou pou koupe, transe, kase, ranze pou nou kapav fer nou bann travay dan enn fason bien interesan. E zisteman, dir mwa, Rutika, ou kouma ou fer ou time management? Pou mwa, defwa, la, an se moman, lefet ki mo dan Lower Six, mo pa gagn letan fer li ditou. Me kan mo ena, kouma dir, enn ti letan an plis, sipa mo pena nanye pou fer, lerla mo prefer fer li. Parski sa mo pasion pou sa, mo ena enn lot soz mem pou sa. Wi, ou reysi manage, kouma dir, avek lakaz, lekol, leson, ou kapav, kouma, ansam avek sa, kouma dir, an mem tan ki mo fer li, lekol, li bien difisil. Me la, lepok, kouma dir, premie term, sa la, mo pa pe gagn letan ditou pou fer sa la. Mo fer li laplipar ditan lakrose, oubien, kouma dir, kan mo ena dimans, pa, mo ena 1 er tan, sipa 3 er tan lib. Lerla mo fer enn ti zafer, mo gard li, lerla mo kontign fer li, kouma dir, pou mo kapav, apre lerla mo pou mont li. Parski sa, li pran boukou letan. Li kapav pran mem enn mwa, li kapav pran mem enn semenn, li kapav pran mem, depan ki groser ou fer, ki grander e komie osi. Donk, isi, Latchman Rutika, li ena enn pasion pou fer sa bann travay la. E zisteman, li fer enn fason ki li tir enpe letan, ok, at least 1 er tan, swa 2 er tan, li donn so letan pou fer sa bann travay craft work la. Ruchika, dir mwa exakteman ki mesaz ou ti anvi donn tou sa bann zenn kamarad pe get sa program la. Pou mwa, se mesaz ki mo le donn zot, bann zenn, se ke get aster la, zot strese pou kalkil lekol, tousala, ek zot panse ki sigaret, ladrog, li sel solision, kouma dir, pou kaz zot stres, pou fer sa stres la ale. Me mwa, mo panse si, kouma dir, zot donn zot letan, zot aprann sa bann zafer la, li pa nek pou craft, li kapav lor ninport ki zafer, li kapav lor lamizik, li kapav mem lor bann zafer, kouma dir, kote kwi manze, lor plizier bann zafer ki, kouma dir, bann metie mem. Si zot aprann li, zot met li an pratik avek enn pasion, zot fer li, zot kontan zot travay, mo panse sa li pou pli bon pou zot, pou, kouma dir, dan lefason pou, kouma dir, pou fer zot stres li ale, ek anmemtan, kouma dir, zot pe aprann kiksoz osi, ki apre li kapav ed zot, si fer, kouma dir, zot pa travay ou whatever, sipa zot inn gagn responsabilite pou dekor enn zafer, sipa pou ranz enn zafer, oubien zot inn gagn responsabilite koumsi pou prepar pou enn okazion, zot bizin fer zot bann trik, dizon, dekor latab, tou, dan enn ti bidze, ek sa bann zafer la, zot pou kapav fer li san okenn, kouma dir, difikilte, parski kifer zot ena li andan zot ek zot kontan fer li. Se tou, se mesaz ki mo ti ena pou donn zot. E avek sa mesaz la, nou pe terminn nou emision isi. Mersi boukou ki zot inn form parti dan nou emision. By the way, si an ka zot, si zot pe interese vinn kouma enn guest isi, donk, definitivman zot kapav anvway nou enn let. Nou ladres se YSTV Sports Desk, e anba zot ekri Bann Zenn Kamarad, apre MBC Moka. Donk, nou swet Ruchika Lutchman enn bon kouraz dan ou letid, dan ou lemond de craftwork e dan tou sa bann travay seki ou pe fer la, ou pou gagn progre, ou pou touletan al delavan. Donk, nou bann zenn kamarad, nou program pe termine isi. Ale, nou zwenn pou laprosenn fwa. Zisteman, avek nou, nou ena Heman Jagappa, abitan de Balisson. Li bien panse anver lamizik e li enn gran santer. Donk, zordi, nou pou al admir so lavwa. Me toudabor, nou get enn kout exakteman seki Heman Jagappa. Nou koz enn tipe avek li. Toudabor, bonzour, Heman. Bonzour. Donk, Heman, dir nou seki Heman Jagappa, exakteman, koz enn tipe lor Heman Jagappa. Ben, Heman Jagappa, se mwa mem. Wi. E mwa, mo dan lamizik, e depi zanfan, mo dan lamizik. Dakor. Kapav dir, laz 14 an. Mo bann kouzin, kouzinn, ti deza santer, santez. Me malerezman, enn kouzinn ki ris mwa dan kote lamizik, li pa la zordi. Ah, dakor. Wi, li apel Kamini. Me touletan mo pans li, parski si zordi mo vinn dan kote lamizik, se gras a li. Se gras a li. Wi, se gras a li. Dakor. E dir mwa enn zafer, Heman, ou dir mwa apartir 14 an ki ou koumans panse, koumans interese. Interese. Wi. Me sa kouma enn parkour la, kouma ti ete? Anfet, parkour la, li koumanse par maryaz mo ser. Ok. Maryaz mo ser, li marye, mo ti ena aprox 15 an par la. Wi. 15 an, marye, mo apre, li ti get Rivoli Band. Ok. Pou perform dan maryaz. E la, mo dir, be, plis ki, vi ki mo abitie ekoute, wi, ekout sante, tousala, mo abitie sante dan saldebin. Wi. Mo ser osi ti pe abitie sante, bathroom singer. Wi. Mo sante, mo dir, mo sant enn sante pou maryaz. Wi. Mo donn sa enn sirpriz. Mwa, mo donn mo ser enn sirpriz, wi. Wi. Mo dir, mo pa, be, fer mwa zwenn bann lorkes la, Rivoli Band. Mo pou dir bann la, mo pou fer enn morso, be, eski mo pran permision kapav fer li, wi. Wi. Hein, finalman, mo pa'nn resi zwenn personn. Wi. Mo'nn prepar sante la, mo'nn ekrir li dan enn paz. Wi. Kan lorkes inn vini, mo'nn esey sant sante la. Wi. E depi ler, mo ankor rapel sante la, li enn sante remix sa, enn sante Roop Tera Mastana an remix. Ah, dakor. An remix. La, mo'nn sante, me selman, se premie fwa ki mo'nn sante, mo'nn trap enn mo'nn ekrir sa dan enn paz. Paz, wi. Paz la pe fer koumsa, pe tranble koumsa. Wi, wi, wi. Pe tranble koumsa, mo pe sante, be sa mo premie fwa mo sante, se kot mwa. Dakor. Donk, zisteman, telespektater, la, nou pe trouve ki Hemant Jagpal inn koumans sante apartir so ser, so maryaz, e mem so lame ti pe tranble. But still, aster nou pou al get enn zoli ti morso, seki Hemant Jagpal inn sante. Enjoy it. जब किसी की तरफ दिल झुकने लगे, बात आकर जुबां तक रुकने लगे, आंखों आंखों में इकरार होने लगे। बोल दो अगर तुम्हें प्यार होने लगे, होने लगे, होने लगे। जब किसी की तरफ दिल रुकने लगे, बात आकर जुबां तक रुकने लगे, आंखों आंखों में इकरार होने लगे। बोल दो अगर तुम्हें प्यार होने लगे, होने लगे, होने लगे। चाहने जब लगे दिल किसी की खुशी, दिल लगी ये नहीं, ये है दिल की लगी। आंधियों को दबाने से क्या फायदा, प्यार दिल में छुपाने से क्या फायदा। जां से प्यारा जब दिलदार होने लगे, बोल दो अगर तुम्हें प्यार होने